ja läks ka käima mäng. Ja vaatame üle ka mõlemate võistkonnade koosseisud. Läheb siin päris korralikult aega enne, kui lahti mängitakse. Nüüd läheb see kast ja saab löögile ka, aga see läheb nüüd napilt mööda. Ja praegu Viimsi väga palju neid palli seal kätte pole saanud, aga nüüd antakse see pall väga kiirelt ära Lehtmets. Oi, kui hästi siit tõstab ja kas tuleb nüüd esimene ja nii on. Ja Viimsi läheb seda kohtumist 1-0 juhtima ja millise väravaga nad seda juhtima lähevad hetkel. Väga peene sööt Lehtmetsalt ja muidugi super tegutsimine ka Oskar Ollikult siit alguses jalge vahelt ja siis ilusti ära lahendada ka. Pikaga ja väga hästi siit pannakse, aga Priisis oli mängu mängima vähemuses ja väga kavaliselt jäi sinna purja ja tuleb siit purja, proovib ka, saab teist korda ka proovida ja läheb posti sealt. Forsmani asemel ja siit nüüd päris korralik prahmakas siit ja Viimsi saab nüüd oma teist lüüa. Siit avab nüüd Viimsi pikaga ja väga hea pikaga ja tuleb siit Toomet nüüd palliga. Hästi läheb siit äärest läbi ka ja nüüd on siit ruumi ja Rimmel siit. Tundub, et siiski on kõik õige. Läheb pall kasti, seal on olemas küll Kalevi mehi ja ei lähe see kuidagi viisi sisse. Kasti piiri peal ära. Hästi pöörab sealt ja ikka on tema käes pall ja väga hästi läheb sealt läbi ja nüüd lööb ka ja ei saa siit. Ja Lehtmets paneb palli. Ja samamoodi tuleb siuke madal pall. Ja Viimsi on leidnud enda momentit ja väga hästi jällegi. Viimsilt ta rünnaku kvaliteet ära ei võta. Ja siit tuleb hoopis Kalev vastu ja tuleb niimoodi vastu, et Kiivit saab ka. Nüüd jala valgeks sai siin Kalevi tuubli vastu korralikult möllata. Kui 11-0 seal ära vajutasid, aga nüüd saab natukene võrdsemas mängus ka jala valgeks. Ja Flora tuubli aegadest on muidugi kindlasti Viimsiga tuttav sats. Kiivitil lüüa. Eva tegija. Tuleb hästi nüüd uuesti kasti ja pillab sealt korra Raasalu, aga ja pannakse veel üks pikk pall sinna suunas ja ei saa seda palli nüüd Kalevi mehed kätte, nüüd on 90 täis ka. Ja nii ka on, kohtumine lõpeb 1-1 viigiga. Enamasti mäng pigem oli Kalevi kätes, aga olukordadele otsa vaadates oli pigem Viimsi ikkagi palju ohtlikum.